Псори фыкъеблагъэ. Нобэ Эскишехир къалэм сыщыӏэщ, къэпсалъэр Балкъэр Селчук. Мыбдеж флъагъур пасэрей лъэпкъыжу Анадолэм псэуа фирик лъэпкъым анэ гупсысэм техуа, дин фӏэщхъуныгъэм техуауэ тхьэлъэӏупӏэщ. Мыбдежыр Фирикхэр фэри фощӏэри, тракхэм и зы къудамэу Анадолэм псэуахэщ. Япэ я хэкужыр нобэрей Ерменистанра, абы къикӏри Кавказым, Кавказым къигъэзэжри Кърым и гъуэгукӏэ Балканым, Европэм къехауэ щыта. Фирикхэр Троя зауэм щыгъуэ Анадолэм псэут. Троя пащтыхьыгъуэмрэ фирикхэмрэ зэблагъэт, фирик хъыджэбз къишауэ щыта. Арати, фирикхэр тракхэм и зы къудамэщ. Нобэ хэкум и дей Черкезием пасэрей лъэпкъыжу псэуа Синт, Меот, Бисалтайхэр тракхэм и зы къудамэщ, апхуэдабзэу фирикхэри тракхэм и зы къудамэщ. Аращи, Айток Номиток и тхылъыр еджахэр щыгъуазэу къыщӏэкӏынщ. Мы пасэрей тракхэр ди зэблагъагъэ, благъагъэ, ӏыхьлыгъэ диӏэу пасэрей лъэпкъыжщ. Ара, чэзу къэс мыхуэдэ видеохэр тетхынурэ итлъхьэну, хэкум ис псоми ӏуэхус гуапэ фызох. Адыгэ уей-уей.